es taig du lug lub maiv no xwb es ib yam txoj kev na, txoj kev du lug no es lub maiv ko teev ntxhab kiag no xwb lawv tsis ua ib theem ib theem no rau ne. Lawv ua ko xwb es caij tsheb tu feeb ncaj nraim hauv ko. Lawv yeej kawg ua li os, lawv yeej kawg ua li os. Txaj cas lawv tsis ua thaum ntxov lawm. Thaum ko mas yeej ua laj kas os. Qhov ko yeej ua laj kas tsis ua mas lawv yuav tsum daum cov ib kuag ib kuag hov yog. Ua hais ko tsis ua tu feeb mas ziam doos lawv cov nyab laj hauv ko ya tag tuaj tsheb loj ya thaum ko los ziam doos tsev hauv lab tawg. Nyob zoo na, hnub no ces peb npaj siab tuaj tseb nplej rau thaj chaw no thiab. Ces twb tau ntev los lawm ces tsis tau khoom tuaj tseb nplej li na. Lub sij hawm no ces lub sij hawm tseb tseb nplej, tab sis lawv ib txhia ces twb tseb tag li na. Ces kuv ces tsis tau tseb nplej li na, ces tsuas muab cov liaj no coj los laij tag lawm xwb. Ces wb niam txiv los coj cov nyuam ces twb ua tsis tau teb li, ua tsis tau hauj lwm li na. Ces hnub no ces npaj siab tuaj tseb nplej thiab kuv tuaj thaij me ntsis video rau peb saib thiab no na yom. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab hmov txiv txhua ne yom, nej txhua leej txhua tus ces nej ho soj qab nrog kuv saib kuv zaj video no thiab na. Peb Hmoob ces nyob pem tej toj roob khwv noj khwv haus xwb, ces ua liaj ua teb zoo li no xwb na. Xav txog ces nyuaj siab tshaj, tsis ua ces tsis tau li os. Ces yuav tsum ua xwb thiaj tau thiab no na yom. Ces hnub no ces ho tuaj txawm me ntsis thaj nplej no thiab daim teb ntawm no thiab no na. Ces nyuam qhuav txawm noj pem xwb ne. Es hnub no ces twb yog hnub 11 lub hlis 5 2020 thiab no na yom. Hnub no peb nyuam qhuav npaj siab tuaj tseb nplej xwb es tuaj pam cov ntxhais cov vauv thiab cov tub thiab kwv tij zej zog tuaj nrog wb, hnub no tuaj nrog wb txawm nplej na yom. Ces wb niam txiv ces coj cov nyuam ces wb ua tsis tau teb na. Es tuaj pam cov ntxhais cov vauv thiab kwv tij zej zog thiab ho tuaj nrog wb tseb nplej rau hnub no thiab daim teb no thiab no na. Daim peb no ces lawv tej ces lawv twb tseb tag thiab tshuav wb tsis tau tseb li thiab. Es hnub no nyuam qhuav npaj siab thiab tuaj pib tseb daim teb no xwb na. Tab sis nim no ntawm peb no ces cheb qe ces yuav tseb lig xwb, tseb ntxov ces zoo zoo thiab nws tsis puv thiab no ne yom, es thiaj npaj tseb lig lig no kom nws thiaj li puv ntsis thiab nws thiaj tsis tshua zoo thiab ne. Koj muab tseb ntxov ces cheb qe no ces nplooj ntau ntau thiab nws tsis puv li na. Es nyob zoo ib tsoom niam txiv neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Es hnub no vam thiab cia siab tias tuaj pam kwv tij zej zog thiab los yog cov tub cov nyab cov vauv los twb pab pab rau wb niam txiv ces ua tsaug ntau ntau na. Yog wb niam txiv xwb ces ntshe yuav tseb tsis tseb tag li. Tej liaj no ces yus noj tau tab yus ua tsis tau thiab ces yus coj coj nyuam ces twb ua tsis tau li na. Ho tseem laus laus lawm thiab, tab sis ho tseem yug ob tug nyuam me me aiv thiab ces wb niam txiv ces twb ua tsis tau hauj lwm li na, tsis tau tes ua li ces tuaj pam cov tub thiab cov vauv thiab cov kwv tij zej zog ho pab wb ua thiab no na yom. Tsis pab wb ua ces wb ua tsis tau thiab no na. Ua tsaug ntau rau nej os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab zoo na. Hnub no ces kuv ho tuaj txog thaj chaw no thiab na, tuaj tseb nplej no ces ho tuaj thaij me ntsis video thiab yees me ntsis duab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg nyob txhua qhov txhia txhua qhov tau saib no yom. Peb Hmoob ces yeej ib txwm khwv noj khwv haus xwb na. Nrog lawv cov laus nyob thaum me los txog niaj hnub laus li no ces yeej khwv noj khwv haus thiab ua liaj ua teb tag li xwb. Ces peb Hmoob ces nyob teb chaws Nyab Laj no ces txom nyem tshaj plaws li nawb. Es kuv muab thaij ib qho duab thiab yees ib qho duab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob txhua txhia qhov nawb. Txawm yog nej nyob txhua txhua lub teb chaws thiab nyob txhua txhua txhia qhov, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg thiab. Hnub no ces kuv tuaj tseb nplej no ces kuv tuaj thaij ib qho video thiab rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa tau saib tau pom rau hnub no thiab. Peb Hmoob ces nyob teb chaws Nyab Laj no ces av tag li na, ua liaj ua teb, kawg ua liaj ua teb tag li xwb nawb. Ces hauv nruab kwj ha no ces lawv ua liaj thiab ua ib nrab teb thiab. Puag tim roob no los lawv kuj ua teb tim tej roob no na, tab pom tsis tseeb li, dub dub thiab. Hnub no ces tshav ntuj kawg li na, tshav ntuj tshaj plaws li. Ces kuv los txog thaj chaw no ces kuv thaij ib qho video rau peb saib thiab no na. Peb Hmoob ces nyob tim tej toj roob ces yeej ib txwm khwv noj khwv haus zoo li no. Ces tsis khwv los tsis tau noj li na, es yuav tsum khwv thiaj tau noj thiab. Ces peb Hmoob ces tsis pom qab yuav mus ua ib yam dab tsi twg es kom tau noj tau haus li. Niaj hnub ces mus khwv noj khwv haus thiab khawb tej toj roob hauv pes ua liaj ua teb. Ces muab tej toj roob hauv pes zoo li no khawb liab tag ces av phom tag liab tag zoo li no ces thaum caij ntuj los nag tuaj ces los nag loj ces yuav kuav tej av no na yom. Yuav kuav tej av no ces mus rau nram tej kwj ha ces dej yuav loj kawg li thiab na. Dej loj loj ces ua rau tej kwj ha ces piam tag ho cov Hmoob, cov es lawv nyob qes ces yuav nyab cov nyob qes hauv zes tej ntug dej thiab no na yom. Peb Hmoob mas yeej txom nyem tshaj, tsis muaj lwm yam twg los ua. Tsis muaj lwm yam twg coj los ua kom txhob khwv noj khwv haus na yom. Peb Hmoob ces thaum twg twb khwv noj khwv haus tag li xwb. Xav lub neej Hmoob ces yeej txom nyem tshaj li, tsis li lwm haiv neeg thiab lwm tsav tuab neeg na yom. Ua li lawv siab hais, kuv hnov Vam Meej Vaj hais tias yus Hmoob ces tsis zoo lwm tsav tuab neeg li os, niaj hnub khwv noj khwv haus tag li tag li xwb, ces tsis muaj ib diav qab nrog luag noj thiab, tsis muaj ib daim qhiab nrog luag hnav li thiab, khwv khwv tsheej xyoo tsis tau so na yom. Tab sis haj yam tsis tau noj zoo li luag tej es nyob nram tej nroog thiab luag tej ua lag ua luam xwb los yus tau nyob tab tsis tau noj. Tab sis yus Hmoob ces nyias khwv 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 tsheej xyoo tsis tau nyob li tab sis tsis tau li noj zoo thiab no na yom. Es kuv thaij ib qho video rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa tau saib thiab tau pom ne. Ob peb hnub no ces twb los yog lub sij hawm tseb tseb nplej kawg li, ces lawv ib txhia ces twb tseb tag li na. Peb ces tab tom tseb xwb tsis tau tseb tag li, hnub no ces nyuaj tuaj tseb xwb. Tab sis chaw qes ntawm peb nyob no ces vim nws yuav tseb lig lig xwb, tseb ntxov no ces nws zoo zoo thiab nws tsis puv li na yom, tsuas zoo tau kav thiab zoo nplooj ntau ntau li xwb, ces tsis puv li na. Ces thiaj tseb tau lig tsis lawm no ces thiaj puv thiab no na yom. Es nyob zoo uas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, hnub no ces yog ib hnub zoo tshaj plaws thiab lub ntuj los kub tshaj plaws li na. Ces ntuj ntxub huv si li na. Ces txawm yog lub ntuj tau los nag ntxov ntxov thiab tau tej liaj tej teb tau fab fab los yog nim no ces mus ncaws thiab mus dob nroj tej tseb nplej rau hauv ces yuav nroj yuav tuag zoo thiab no na yom. Vam thiab cia siab tias nroj yuav tuag zoo. Txawm yog tias muaj lub caij ntuj los nag thiab muaj lub caij ntuj tshav, txawm nws yuav li cas los kav liam li na. Peb Hmoob neeg nyob ntiaj teb ces txawm yuav ua tsis tau ntuj los nag thiab ua tau ntuj tshav ces kav liam li na. Es nyob zoo na yom, nyob zoo es kuv tsuas ntsib nej zoo li no xwb na. Es muab thaij qhov ib ntsis dog dig no rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob txhua txhia qhov tau saib tau pom thiab. Es nyob zoo na, es kuv tsuas ntsib nej li no xwb, es nyob zoo lwm zaug lwm niaj rau peb rov qab ntsib dua lwm zaug thiab no ne. Es nyob zoo.